et ne répond de l'amour que ce que les valets ont surpris sous les jupons. Comment pourrais-je croire l'expérience d'une femme qui part du matin comme d'une nouvelle journée de labeur et du soir comme d'une nuit de solitude? Je me contente de ce que la vie m'a apporté. Je ne me contenterai que de ce que je cherche d'elle. Va, travaux de fortune. Fuis mon âme et mon cœur, puisque ceux-ci ne te comprennent pas et qui ne sont qu'auprès de toi. Va donc te contenter de ce que la vie t'apporte. Et pris en chemin le fou de venir me rejoindre. J'implore chaque seconde afin qu'elle m'amène dans le même temps que le vôtre. Et toutes les horloges me narguent de vous chercher encore. À quand mon front contre votre joue? À quand mes mains sur vous poser? Quand aurai-je le droit de connaître vos mots doux? Quand votre regard sur moi abandonné? Soupirez-moi, mon amour. Dépliez le vent. J'attends l'orage. J'attends l'immensité. Et je languis dans son ventre en vous attendant. Mais pourquoi es-tu donc? Je suis... Alors que tous sont à vos ordres. Oh, mon ami, que je suis ravie de vous voir. Vous seul semblez me comprendre. Mais je ne vous comprends absolument pas. Et si je vous en donne l'impression, c'est sans doute pour ne pas vous contredire. Vous êtes un rayon de soleil malgré votre sarcasme. C'est sans doute pour cette raison que je suis le fou du roi. Et sans doute aussi pour cette même raison que je suis plus apprécié par sa fille. Le roi est-il couché? Il dort comme un bienheureux. Ah, le mariage de sa fille, le comble de sa Ah, fille. voici ma fille. Le fou, sortez. Vous n'êtes donc pas encore couché? Savez-vous que le tas d'une jeune fille se perd à veiller trop tard? Je le sais à présent. Mais cela ne vous inquiète en rien, je suppose. Mais quand donc vous déciderez-vous à vous comporter comme une jeune fille de votre rang? Voudriez-vous que je vous ressente, mère? Et pourquoi pas donc? En quoi cela vous gênerait-il? Ma mère, ma très chère mère, je ne veux pas épouser un homme que je n'aime point. Vous apprendrez à l'aimer. Comme vous avez appris à aimer le roi. Ma fille, il est un temps pour la réalité et un autre pour la rêverie. Une utopie ne vous apportera que déception. Et vos regrets auront alors la même couleur que votre teint blafard. Enfin, votre fille se résout à se marier. Par désespoir. Ah, que cela ne tienne. La lézarde de son cœur se remplira par la fierté du devoir accompli. Ne voyez-vous donc en votre fille que la couronne? C'est mon devoir, et le vôtre, ainsi que celui de notre progéniture. De la sorte, elle fait le monde. Elle fait le monde de bien d'injustice. Lolitaine est brisée de chagrin et vous en êtes ravis. Je suis comblé de son mariage, non de sa tristesse. Vous savez comme moi que le temps arrangera son cœur. Il l'arrangera, certes, mais comment? En lui ôtant tous ses rêves, en lui apportant la peur de la rose et en faisant de son âme une forêt dénaturée? Mais elle vient de perdre sa jeunesse et ses illusions, pas la vie. Cela ne fera donc qu'une meilleure. Je viens d'entendre de la reine que vous désiriez que la tour quitte le royaume. Quelle agréable surprise. Oh. Le pauvre, chassé par les jupes de celle qu'il aimait. Et chassé de surcroît dans la vallée. La vallée? Mais c'est l'endroit le moins sûr. Oh oui, m'attendre le lit de moins sûr. Et en le chassant, vous l'avez envoyé à une mort certaine. Mais une mort digne. Il sera glorifié par le sang que portera son épée. Le roi l'estime. Il en a fait chevalier. Mais je pense, je suis sincèrement, qu'il pourra arriver à faire tomber quelques têtes avant de perdre la sienne. On le dit, fort bon à l'épée. Et puis, sa déroute ne fera que d'enflammer son combat. Quelle déroute? Mais celui de l'avoir envoyé par vos propres soins dans la vallée. Non, j'ai désiré qu'il quitte le château. Je n'ai pas voulu l'envoyer dans la vallée. Oh, mon indulgente Lolitaine, il le quittera. Pour ce qui est de la destination, seul le roi a le pouvoir d'en décider. Va chercher la tour. Oh, ne vous répandez pas aux remords. Vous avez pris la meilleure décision qui soit. Je me satisfais que la tour quitte enfin le royaume. Le roi te demande. Où est Lolitaine? Dans sa chambre. Encore? Mais que diable trouve-t-elle à ce genre pour y séjourner aussi souvent? Ce sont ses appartements. Cela me semble bien légitime qu'elle y demeure. T'ai-je demandé ton avis? Non. Alors avise-toi à te taire.
Qu'elle vienne. J'ai à lui parler. Et hâte sa venue. Je ne suis point enclin à l'attendre. Et toi, que fais-tu toujours ici? Ne t'ai-je pas dit que le roi t'avait fait demander? File, vaurien! Ah! Maudit soit ce royaume et ceux qui y dorment. Il n'est possible de faire un pas sans connaître le pas du croiseur. Mais je m'en vais bientôt changer tout ça, oui. Le roi décline, sa reine semble fatiguée d'être une femme forte. Et je sens en moi le dragon prêt à cracher son feu. Il me sera alors bien aise de tout prendre et de régner en maître. Il y aura alors bien des changements. Les dieux m'en sont témoins. Toi, Lolitaine, ah, je t'en veux de t'aimer autant. Mais tu payeras ton mépris et ton indifférence. Je ferai de toi mon esclave. Une reine esclave. Forte reine que voici. Regardez-la, parée de ses plus beaux atouts, couvrir son roi de ses yeux de hibou. La nuit encercle ton aura, que le ciel aura eu le temps de te maudire. Tu peux fuir maintenant. Grandis en toi, ma plus grande victoire. Il se nourrit du sang qui coule dans tes veines et de la vanité de ma gloire. Je désire un fils et pourtant souhaite une fille. Peut-être que dans tes yeux, t'y verrai-je un peu. Et de cet enfant qui aimera son père. Peut-être saurais-je aimer de sa mère. Ah. Et cependant, je suis las, épais chaque fois davantage, lorsque de ton bras lourd tu me repousses toujours. Ah, Lolitaine! Qu'avez-vous? Rien. Tiens, trouvez-vous à cette chambre pour rester journée aussi souvent. Qu'importe ce que j'y trouve. Cela m'importe. J'y partage votre lit. Y glisseriez-vous un amant pour que vous me fouilliez si souvent? Vous voilà jaloux. Ce rôle fait tâche à votre front. Mais il salit le vôtre. Je ne suis point jalouse. Vous le seriez si votre époux était à la tour. Cessez de me parler de la tour. Il n'est pas ici et n'y demeurera jamais plus. Oui, et cependant je le crois sans cesse. Vous faites d'un homme absent un nouveau fantôme. Il est un revenant dans votre esprit, et cette seule présence est de trop. Quand vous êtes avec moi, j'ai l'impression d'être le suivant. Quand je vous sais ailleurs, je sais qu'il vous poursuit. Même dans votre lit, sa place reste chaude. Il reste pourtant bien loin. Mon cœur lui a fermé sa porte. Et ce qui vous dépite le plus, c'est que je n'ai pas ouvert pour vous, malgré la place vide. Je vous l'avais pourtant dit que jamais je ne vous aimerais. Vous avez la prétention du contraire, et votre fierté présomptueuse semble bien sotte aujourd'hui de s'être trompée. Oui, quoi qu'il en soit. Oh, vous êtes bien maladroit. Alors, avez-vous trouvé ma Lolitaine changée? Vous avez eu l'audace d'écouter. Non, comme dit ma chère épouse, ce palais est un véritable bruyère. Et puis, j'étais en droit de savoir si oui ou non vous aviez fait ce qui était convenu. Je constate que non. À peine avez-vous su vous exprimer sur les contrées verdoyantes. À ce propos, j'ai failli avoir la larme à l'œil. Comme vous dites, je n'ai pu m'exprimer ni en bien ni en mal. Ce qui était convenu n'a plus de sens. Ah, mais c'est là que vous vous trompez. Lolitaine vous a repoussé. Mais vous ne savez pas le bien que cela m'apporte. Vous lui avez donné l'occasion de parler de sentiments. Et elle a refusé. Vous avez perdu. Il y a quelques mois, elle aurait pu, chacune de vos paroles, les prier, les mendier. Ah, mais que j'avais horreur de la voir s'humilier ainsi devant vous. Et tout cela au nom d'un amour insatisfait. Mais à présent, c'est fini. Vous y gagnez toujours plus en outrage, puisque cet enfant est conçu sur notre amour, et chacun de vos gestes vers mon corps défait n'a nul mérite de ma pensée, car c'est à la tour que ma chair s'est offerte, et si cet enfant est de vous, dans mon âme, son père, c'est la tour.
Voyez à présent comme votre victoire est bien insignifiante, comme vos chaînes se replient, comme la gloire de cet enfant vous humilie. Comme ma défaite en est plus grande.